Safai Thomas, dyn canol oed mewn siwt las y mynyddoedd blaenau Ffestiniog yn edrych lawr ar y dref. Straeon. Dwi wedi treulio mywyd yn mynd ar ei hola, yn chwilio am y gwir. A phan fyddwch chi'n edrych yn ofalus, dyna pryd fyddwch chi'n dod o hyd i'r hyn sydd wedi bod yno yr holl amser. Y presennol, y dyfodol, y gorffennol, yn gwrthdaro. Sy'n ein harwain i fama. Storm, amser yn hollti, merch ar goll mewn amser. Menyw deffro ger y môr. Woke up today. Dylai ddim bod ma. Mae hyn o o'r blaen. Amser hir yn ôl. Some kind of frequency. It's happening everywhere. Mae'r fenyw yn deffro mewn carafan ac mewn coedwig mae arwydd yn hongian sy'n dweud yn croesawu ffoaduriaid hinsawdd ers 2012. Mae amser yn rhedeg allan. Forget the illusions, I'll come in with signs. I'm coming for what's mine. I don't want to freak you out or anything, but a communication pathway is opened up between us and 30 years ago. Hell yes. Nan, can you hear me? Gyda pwy fysa ti'n siarad pe bydde ti'n gallu siarad ar gyfennol? Mae'r dyfodol yma. Teitl: galwad.cymru